Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Iban lemai sehari tu ari 31 hari bulan 6 begulai enggau aku Vanessa Mering. Kitai ngepunka Iban enggau berita tu. Pengerami Gawai Dayak ukai semina kena ngerapitka kaul diri sebilik tang mega dikena nemu gaya pemujur diri, bala anak enggau diri sebilik sereta orang di rumah panjai ba pengawa ke dipejalai kelebih agi ba ekonomi dalam timpuh setaun ke udah. Dulu suba pengerami Gawai disambut raban bansa Iban ke tanda udah tembu ngetau padi lalu deka berengkah nyemai padi ke taun siti ti dikumbai Gawai Manggul. Sapit Menteri Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal, Datuk Majang Renggi ke lalu nyadi ADUN Samalaju bekunsika pengarap ati iya beserimbai enggau Hari Gawai Dayak 2022. Baka kitai ke bekereja, ukai semina kitai gawa ba perintah, ba kompeni, bekuli makai gaji. Tu maya tua ngingatka pengawa ke udah kereja tu ba taun nya. Baka ni ke prestasi pengawa tua deh. Enti enda tentu badas, enda tentu mujur, awak ke maya tu tua meratika iya, awak ke taun ke datai nyin sebedau Gawai Dayak ke ka diintu ba taun 2023 nya, tua udah ngubah ulah diri, prestasi diri. Pemujur kitai gawa bepelasarka Gawai Dayak randau kitai bebala mayuh ba taun 2022. Iya ba pengawa ngabang Gawai Dayak Samalaju 2022 ba Jalai Bintulu Miri mega ngarapka ubah ba ulah raban bansa di menua nya deka majak ngangkatka pemanah pengidup enggau ekonomi sida. Iya madah sitak Samalaju ngembuan mayuh peluang gawa ba sektor industri baka ba industri di Tanjung Kidurong enggau Taman Perindustrian Samalaju. Nya alai bala nembiak kelebih agi sida ti bulih pemutus peresa ti manah sereta ulih nitihka kriteria enggau ngisi pengawa puang ba sektor industri di Samalaju. Nya alai dipeda aku beguna bendar maya Gawai Dayak tu dikena kitai berandau baka ni ke kitai ulih meransang anak uchu kitai awak ke tulih pelajar ke chukup, latihan ke chukup, awak ke kitai ukai semina mansa meda industri ke mayuh bendar ba kawasan kitai tang kitai ampit enggau orang gawa dia. Datuk Majang begulai enggau bini iya sereta bala tuai rumah kenyau ari lemai kemari nurun ngabang ke Rumah Mamat, Rumah Achit, Rumah Engkiau enggau Rumah Sating di Jalai Besai Pan Borneo, Jalai Bintulu Miri. Iya mega bisi ngatur pengawa miring iya nya siti pengawa asal raban bansa Iban tiap kali ngintu Hari Gawai ba sekeda rumah panjai. Lalu pengawa pemadu besai ba Rumah Sating iya begulai enggau mensia mayuh nganti jam 12 tengah malam endur nyeradak ai pengayu sebedau ti ngabang ari ruai ke ruai ba rumah panjai 51 pintu nya. Pengerami Rumah Tebuka Gawai Dayak ke taun tu diintu enggau chukup rami udah menua ngalih ngagai renggat endemik berengkah 1 bulan 4 tu kemari sereta perintah ti nenduka agi sekeda atur. Sapit Menteri Pemansang Orang Indu, Nembiak Mit enggau Pengelantang Raban Bansa, Razi Sitam madahka pengerami Hari Gawai ulih diasai sepengudah dua taun kena bungkur atur SOP pandemik Covid 19. Selepas 1 April hari tu kita dah pergi ke era endemik daripada pandemik dan mulai 1 Mei kerajaan telah mengumumkan beberapa SOP dihapuskan dan dilonggarkan untuk kita kembali kepada kebiasaan lah. Meriah. Sama juga dengan gawai pada hari ini di BCCK ini, dan kita dapat lihat semua kaum yang ada di Sarawak hadir bersama dalam sambutan ini. Iya mansutka jaku tu ngagai pengarang berita ba pengerami Rumah Tebuka Gawai Dayak 2022 ke diatur ba Palan Aum Borneo, Kuching. Di Kuching, pengerami Hari Gawai Dayak diintu enggau rami ke taun tu udah serata dunya betapi enggau pandemik Covid 19. Hari keterubah pengerami Gawai Dayak, orang ukai semina ngabang ngagai raban bansa Dayak tang mega pupu raban bansa ngemeran ulah ke sama dikena ngerapitka kaul. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg enggau bini iya bisi ngabang ngagai rumah Adun Marudi Datuk Penguang Manggil di Tabuan Laru, Kuching. Sama bisi datai iya nya Sapit Premier Datuk Seri Doktor Sim Kui Hian, Menteri Pengangkut Datuk Seri Lee Kim Shin sereta Menteri Utiliti enggau Penyambung Datuk Julaihi Narawi. Udah nya Premier Sarawak ngabang ngagai Rumah Tebuka Gawai Dayak 2022 ba Palan Aum Borneo Kuching ditangkanka ngagai Rumah Sapit Kepala Menteri ke suba Datuk Patinggi Tan Sri Alfred Jabu di Tabuan Jaya. Sama bisi datai iya nya Sapit Menteri Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan, Speaker dun Tan Sri Datuk Amar Mohamad Asfia Awang Nassar enggau Sekretari Perintah Sarawak Datuk Jaul Samion. Ku Anyin beguk-beguk terima kasih disup orang bara peningga di TV RTM. Jadi aku ingin selamat gawai 2022 di Super Berangan. Selamat menyambut Hari Gawai 2022. Selamat lepa jauh mong pemai lumong kenya dan mengedu ke Sarawak. Saya mengucapkan selamat menyambut Hari Gawai kepada seluruh rakyat Sarawak yang merayakannya dan Nyadi ngena peluang tu aku ngari ke Opis Menang Tupi Menua Sarawak meri jaku selamat nyambut Hari Gawai ke datai jadi ngarap ke kitai udah tu ila mujur agi hari ke udah munyi ke orang bulih jereki ke ngerui agi ari taun ke udah nyadi nya neh sampi kitai jadi pia mega ngagai bala ke endang meran ke pengawa betupi pan endang sigi nya meh juluk ati kitai awak ke kitai terus mansang nitih ke singkang pemansang dunya kemari tu lebih agi ba pengawa betupi. Aku Meryl Anda Chunggat, Ketua Penulung Pengarah Seksyen Radio RTM Kuching meri selamat Hari Gawai Gayu Guru Gerai Nyamai Chelap Lindap Nguan Menua. Sama bejoget kawan sandau ari. Betemu baru. Sarawak deka mutarka isu rega barang niki enggau inflasi ti nuntung rakyat ti kurang penatai pemisi. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah, taja isu nya diasaika ba semua menua sereta patut diputarka perintah besai, tang Sarawak deka mantu ngurangka empas ari isu rega barang ngagai rakyat. Tan Sri Abang Johari Tun Openg madahka pekara nya udah diusul ba Aum Dun Sarawak apin lama ke udah, ke alai perintah menua deka begempung ngurangka empas rega barang niki, iya nya meri diskaun ba sekeda sektor baka restoran, barang pemakai enggau servis. Tak, sebab Sarawak tak ada masalah sebab dissolution parliament decided by Prime Minister. Premier Sarawak mansutka jaku tu lebuh ke ditanya pengarang berita ba Pengerami Rumah Tebuka Gawai Dayak 2022 ke diatur ba Palan Aum Borneo Kuching ke mega digulu kira-kira 2000 iku orang ari pupu raban bansa. Perintah Sarawak benung chakah ngangkatka pemanah pengentap pendiau Kampung Melayu ba sepemanjai tebing sungai di serata Sarawak nyadi palan ti narit ati dikena nyungkak pemansang ekonomi. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madahka tebal agi genturung pendiau orang Melayu di menua tu iya nya ba tebing sungai ke alai endur nya patut dikemansang dikena ngetanka chara idup raban bansa Melayu kelimpah ari dikena ngemansangka ekonomi menua. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari madahka pemansang nya begunaka agih belanja ari perintah dikena neruska pengawa nya ti meri penguntung ngagai rakyat. Dikena ngemujurka inisiatif nya, Sarawak ngembuan penatai pemisi asil ari chukai minyak enggau gas ti ngujungka perintah menua ulih nyendiaka agih belanja ke projek rakyat nyengkaum ngagai waterfront. Datuk Patinggi Abang Johari mansutka jaku tu ba Pengerami Ramah Tamah Aidilfitri ke diatur Gerempung Anak Seni Bandar Sah Kuching di Kuching. Dulu agi ari tu, Chairman Gerempung Anak Seni Bandar Sah Kuching, Abdul Rahman Zainuddin madahka projek ngaga Dewan Gerempung Anak Seni Bandar Sah Kuching ba Kampung Bandar Sah diadang tembu ba bulan lapan tu ila. Dewan nya diatu udah manggai 90% siap sereta ulih alai lebih 500 iku Kelimpah ari deka meri penguntung ukai semina ngagai orang ba menua nya tang mega orang luar sereta endur ngatur pengawa enggau pengerami seni sereta program ilmiah. Seruran nitihka atur ke udah ditetapka sida ke bekuasa dikena nyaga pengelikun, pia ke jaku lalau ari Komisioner Polis Sarawak Datuk Mohamad Azman Ahmad Sapri ngagai orang ti deka mindah ngelantangka ati maya musim pengerami enggau pemisi sekula. Datuk Mohamad Azman madah dikena nyaga pengelikun diri, mensia mayuh tau ngaga riput polis ke semak pasal palan ti deka dilawa. Supaya mengambil langkah-langkah keselamatan dan mengikut peraturan-peraturan ditetapkan oleh pihak berkuasa dan memaklumkan kepada mana-mana balai polis yang berhampiran supaya kita dapat memantau sekiranya apa yang berlaku, kita dapat aktifkan kita punya apa tu proses operasi mencari dan menyelamat. Iya mansutka jaku tu ngagai pengarang berita udah ti ngulu operasi ngiga enggau nyelamat dua iku lelaki ti tesat ba Kampung Kem Permai Sentubong. Ngenang pengawa nyendiaka diri ngatur World Rainforest Music Festival kena 17 ngagai 19 ari bulan 6 tu, Datuk Azman madahka polis enggau sekeda agensi deka mansik siti atur dikena nentuka pengelikun orang ari dalam enggau menua luar ti datai meda pengerami nya meruan dijaga. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke lemai tu ngagai semua keluarga Malaysia. Selamat ngintu Hari Gawai, gayu guru gerai nyamai lalu anang enda ingat seruran nitihka SOP Gawai ti udah ditetapka. Enggau tu aku Vanessa Mering madahka diri mupuk dulu.